Odmah se dava tako. Ivo! Venga, seguimos, va! Viki! Da. Neka mi se otkrije neko!
Ajde, otkrivo se u gol! Mate, što mi ga kao tamo? Kukaj! Bravo, Maci. Ivo, Boris! Играй наша, заšto? Pogledaj. Koga biste imali? Imali, koga ste bili? Последен път. Да. Кажи му негова стара име. Абе, Милено место него градът има там. За хлибовки, за представици, как да работи. Ама Смирия, загради се. Левене. Ради! Много Будьте назад! Ова се пичо. Ali ovo Milena Mesom nema u grada kod mene. Pulso da ne, kako je? Женят се, дете, ако се срещам. Той застана така, тук отваря да пацва, и пата това. Абе, Мате, ти ги бери! Гледаш ovaj, че изпълнява Ейси и Йован с Браво! Ajde, Пичо. Он набрал $250,000 от снимка. Виках го избъркала драмата. Снимката. Ама вика он заработи $250,000. Укради!
završi ti ve, Miki ve. Hands all day. Bravo, Mate. Hajde, jebam. Pomini. Ajde se, još ošta, 3-2. Miki! Vezi Mate, natrag. Hajde! Pozadinja! Alo! Miki! Vidi ga, ma vidi ga po nebe, a ne ide preko kurve. Samo pred golfom. Kako ti tebe sada nazad, a ti ne tu? Seko ne gleda, već, ja sam kada da mu je on majka tu pička više. E pa nam je majka tu pička. Pazi. Liđa! Nego! Daj jaki, budime dva. Pas na prade. Aj! Ivo! Ivo! Bravo, smireno, smireno. Bravo. E, kako je izgledao dva kasa, ja prvo kako je? Što je izgledao tako je? Ajde, ja, bravo. Ajde. Pazi, pazi mala. Drugo odmah. A igrajte! Idemo na. Bravo, da. Igraj! Što je da ti? Nego je 10 razlika. Ja pravo, kako vidi. Igraj samo svog je. Bravo. Skoro da se. Druga. Hajde Miki! Ajde. Zora! Puj se u ovo! Puj se me! Hajde! Ne, Martin, neću ga pozadnji. Ja ga trpam. Bravo, Marijan! On je gubi top sada. Ne, Martin, vrijeme se uzme. Proši! Proši! Ilija! Hajde!
Idi, svi. Nemam što više i to sam se. Pičamo, jači. Tam. Probaj. Vama. Bravo. Vidi me. Boja sam, na korak sam. Pati veća. Šut. Bravo. Ode čovjek. Odeka. Trojica ste. Ajde neki igra. Ramac. Ajde. Komo? Tako. Proši sve na pola. Tamo. Sam si dole. Hvala Bogu, već tako što... Da. Ne otvora! Ajde. Ne! Bravo, majstore, bravo. Bravo. Nemo mora da se šutirava. Direkt! Lijepo. Ajde. Pomoć. Dva. Kaži. Čaka me se. Ajde, Ivo, isać Ivo. Prvo si sam, možeš. Otvore! Golman! Golman je tvoje. Сега! Сега види го! Legio. Ja, Fičo. Ivo. Još sam.
snimaš uvijek ne da klipovi poslije. Dva ili tri za njih. Ajde, idi se! Vidi, boli me! Nema da. Iskoči se. Čovjek još iskoči. Vuk iskoči. 6. Pazi. Bolina? Ajde. Ej, ja. Tri. Sad ti si ispadla. Bravo, ponazad. Nije, Filip, stigaj! Ajde. Prova je.
bravo. Aj, Miki. Lega. Ajde. Nego! Šut be! Ajde! Това ни е бъркаме, сега играме резултат от сън. Она си изпиша. Що ги прави? Ай ги си тремене. Какво потърчам? Само ти не търчам. Evo je.